Merhaba, yeni bir dekor delisi videosuyla daha birlikteyiz. Şimdi sizlere biten bir teras kapatma projemde çok amaçlı kullanılabilecek basit bir şömineyi nasıl yaptığımı anlatmaya çalışacağım. Videomu izlediğinizde artık siz de kendi basit şöminenizi yapmak için yeterli bilgiye sahip olacaksınız. Yüzlerce hatta binlerce farklı modelde şömine bulunmaktadır. Her mekana, her zevke, her tarza ve her bütçeye göre farklı şömineler görebilirsiniz. Barbekü ve şömine yapımında kullanılan malzemeler, iç hazneleri, ölçüleri, modelleri, kullanım amaçları gibi çok geniş bir yelpazeye sahiptir. Ben burada çok amaçlı basit bir barbekü şömine yaptım ve nasıl yaptığımı sizlerle paylaşıyorum. Şömine yapımı konusunda uzmanından fikirler ve bilgiler alıyorsunuz şu anda. Öncelikle şunu bilmeniz ve kesinlikle uygulamanız çok büyük önem arz etmekte. 1. Doğru planlama, 2. Ölçülendirme, 3. Doğru malzemeler. Bu 3 önemli unsuru bir araya getirdiğinizde ve uyguladığınızda başarılı bir sonuç elde edeceğinizden kesinlikle emin olabilirsiniz. Bunları eksiksiz ve bilinçli bir şekilde yaptığınız zaman şöminemiz bitti demektir. Artık bunların nasıl yapılması gerektiğini sizlere yapmış olduğum bu basit barbekü şömineyi örnek göstererek anlatmaya çalışacağım. Hadi şimdi birlikte şöminemizi yapmaya başlayalım. Bu örnek basit şöminemiz kazansız olacak. Şömine kazanı kullanmayacağız fakat kazanlı şöminelerden de hiçbir farkı olmayacak. Çok amaçlı kullanabilirsiniz. Dilerseniz ısınma maksatlı, dilerseniz mangal amaçlı. Ben bu videomda her iki amaca da en uygun şömineyi yapmaya çalıştım. Basit şöminemizi yapacağımız yeri doğru seçmek ve bacaya uygun olup olmadığını kontrol etmekle başlıyoruz işimize. Her şeyi tamam, buraya şömine yapabilirim dediğiniz andan sonra şöminemizin ölçülerini almaya başlıyoruz. Ölçülerimizi belirledik. En az 110 santim genişliğinde bir alana sahip olmalıyız. Hele ki altta odunluk, üstte yakma haznesi olacaksa genişlik ölçümüz minimum 140 santim olmalıdır. Derinlik ölçümüz ise minimum 60 santim olmalıdır. Tavan yüksekliğimiz ise standart daire tavan yüksekliği olan 265 olmak zorunda değil. 230 olabilir, 250 olabilir. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Terazi yardımıyla bacamızın geleceği yeri belirliyoruz. Tam merkezde olmalı. Çatı üzeri baca yüksekliğimiz ise ana çatıdan en az 1 metre kadar yüksekte olmalı ki çeksin. Yoksa dumanı geri içeri verir ve bunu kimse istemez. İlk yapmamız gereken bacamızı yerleştirmek. Ben her zaman 25'lik şömine çift katlı galvaniz baca kullanıyorum. Baca şapkasını da yine 25'lik olarak takın. Sakın unutmayın, baca yalıtımı azami önem arz etmektedir. Siz bacanızın içinden şömine ateşinin üstüne yağmur sularının gelmesini ister misiniz? Elbette ki hayır. Düşünün, yağmurlu bir gün, romantik bir ortam, şömineniz yanıyor ve aniden bacanızdan yanan ateşin üzerine yağmur suları geliyor. Tam bir kaos. Kimse istemez elbette böyle bir şeyi. Bu yüzden baca sabitlemesi ve yalıtımına maksimum önem gösterin. Ben her zaman şömine duvar malzemesi olarak 10'luk yuton gaz beton kullanıyorum. Eskiden 8,5'luk tuğla kullanırdım. Veya direkt olarak renkli ateş tuğlaları kullanırdım. Çünkü gaz beton yoktu. Gaz betonun hem ölçülendirmesi hem kesimi hem de kullanımı çok daha kolay. 110 santimlik bir şömineye yaklaşık olarak 65 adet 10'luk gaz beton gerekli. 3 torbada yapıştırıcısı olması yeterli. Ölçülendirme ve planlamamıza göre gaz betonumuzu şömine ana duvarı olarak örmeye başlıyoruz. Her bir tuğla tam terazisinde, ölçüsünde ve bilinçli olarak koyulmalıdır. Çünkü koyduğunuz tuğla neyse şömineniz o olacaktır. Basit barbekü şömine ana duvarını yani yutonk örme işlemini arka sırt dediğimiz yere de mutlaka yapın. Duvarda yalıtım varsa kesin. Çünkü yalıtım malzemesi olarak XPS kullanılmakta genellikle. XPS ise yanıcı bir madde. Direkt şöminenizi yapmış olduğunuz duvarda yalıtım varsa o yalıtımı şömine ölçüsünde mutlaka kesin ki tehlikeli şeylere sebep olmasın. Yanıcı ve alev alıcı hiçbir malzemenin çok yakınına şöminenizi yapmayın. Alttan yukarı doğru örerek ilerlediğinizde ateş haznesi içi ve bacanın tüm iç bölümlerine ateş tuğlalarınızı döşeyerek ilerleyin. Çünkü sonradan ateş tuğlasını yapıştıramazsınız. Eliniz sığmaz ve rahat hareket edemezsiniz. İsterseniz yapacağınız basit barbekü şöminenizde yuton kullanmayıp tamamen ateş tuğlasıyla da yapabilirsiniz. O daha profesyonel bir işçilik gerektirmekte. Bunun da nasıl yapılması gerektiğini ilerleyen zamanlarda bir başka videomuzda sizlerle paylaşacağım.
Basit şöminemizin duvarlarını ördük ve ateş tuğlalarını döşedik. Şimdi sıra dekoratif tuğla kaplamamıza geldi. Birçok farklı dekoratif tuğla modeli bulunmaktadır. Size en uygun olanını seçin. 110 santimlik bir şömine için yaklaşık 7 metrekare dekoratif tuğla gerekir. Terazi yardımıyla dış kaplama tuğlalarınızı döşeyin. İsterseniz derzli, isterseniz derzsiz döşeyin. İster yan, isterseniz dik döşeyin. Bu tamamen sizin seçiminize ve zevkinize kalmıştır. Özgürsünüz. Önemli olan altyapı, baca yalıtımı ve ateş tuğlalarının doğru şekilde döşenmesidir. Gerisi tamamen dediğim gibi sizin zevkinize ve bütçenize kalmıştır. Hemen maliyet hesabı yapalım. İşçilik hariç olarak kullandığımız malzemeler neler? Böyle bir basit barbekü şömine yapımı için cebinize ne kadar para çıkacak hemen hesaplayalım. Öncelikle kullanacağımız malzemeleri sayalım. 65 adet onluk gaz beton, 7 metrekare dekoratif tuğla, 3 adet gaz beton yapıştırıcısı, 3 adet flex yapıştırıcı dediğimiz dekoratif tuğla yapıştırıcısı, 3 metrekare ateş tuğlası, ortalama 3 metre 25'lik galvaniz şömine bacası ve şapkası. Bir de bunların yanı sıra el aletleri var tabii ki. Bunlar nelerdir aşağı yukarı? Metre, testere, terazi, mala, kesme taşı, spatula ve buna benzer malzemeler. Bu malzemeler ve takımlar için toplam maliyetiniz ortalama olarak günümüz fiyatlarıyla 4.000 lira olacaktır. Videomuzu dikkatle izledikten sonra verdiğimiz ipuçlarını da göz önünde bulundurarak kendi zevkinize ve bütçenize en uygun basit şömine barbeküyü yapabilirsiniz. Kendi yapmış olduğum basit bu şömineyi nasıl yaptığımı, maliyetini ve dikkat edilmesi gerekenleri videomda sizlerle paylaştım. Şömine yapımı hakkında araştırma yapan siz değerli misafirlerimiz için faydalı olacağını ben düşünüyorum. Evet, şömine imalatımız bitti. Değerli müşterimize hayırlı olsun diyoruz. 50 metrekarelik bir teras kapatma projesi gerçekleştirmiştim. Bu teras katımızın içerisine ise videomuzda izlediğiniz şöminemizi yapmıştım. Teras kapatma projemizin tamamını açıklamalardaki linke tıklayarak inceleyebilirsiniz. Daha fazla bilgi ve detay için www.dekordelisi.com isimli web sitemizi mutlaka ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum. 0850 495 0552 nolu iletişim numaralarımızı arayarak şömine ihtiyaçlarınız için bizden destek talep edebilirsiniz. Ücretsiz keşif talebinde de bulunabilir, hızlı ve kolay bir şekilde web sitemiz üzerinden fiyat teklifi alabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olarak güncel olarak paylaştığımız videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir başka dekor delisi videomuzda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın diyor. Saygılar.